Génar, cuatro José Manuel, seis Javier, ocho Ezequiel, nueve Edu, 17 Fermín, 18. Y vamos con la alineación de... En el banquillo de suplentes, dorsal número 13. ¡Gol de la Agrupación Deportiva Alcorcón!